broj 20 Mile Krstev, broj 5 Kravec Igor, broj 16 Kristijan, broj 13 Pavlović Goran, broj 27 Ivanović Ljubomir, broj 4 Elomerović Kemal, broj 9 Nestoros Ilija, broj 22 Čulinov Cvetan, kapiten broj 20 Krstev Mile. Za gostine, broj 1 Gauči Roben, João Moraes from Portugal, referee observer Zoran Petrović from Serbia.